Jisu Khrista za nu pete kelhou lashüyawe. Tsali 145 nu ngukelie, puotei pete nu Kepenuopfü tsheliecie kecü süha pushü. Tsiedo uko keze di hauha rükra kesa lashüke. Re rei rü rei, u nei ba rei, u nou suo ba rei, puotei pete nu Ukepenuopfü tshezhükecü tsali thukeshü we pushü. Uko hauha le mu rükra di tsiedo, tsali khu 128, Haleluya, zayie chüliekecü hauha keli phrepie Kepenuopfü za tsheshüke. Hie Kepenuopfü, n nuo la n tsheya, puoe sie di la sie hie kelakelie la. Haleluya, zayie chülie. Haleluya, amen. Haleluya, zayie chülie. Hie lashücie, hieko n tsheya, n ruopfü kezieu la, puo hie rhakelieu thashü mu kezi huo we. Haleluya, zayie chülie. Haleluya, amen. Haleluya, zayie chülie. Hie lashücie, thetshe mu therhu, tekuo nuo gei pfülie, puo hie kesuopfüte mu hie kerhu khrü we. Haleluya, zayie chülie. Haleluya, amen. Haleluya, zayie chülie. Hie lashücie, hieko hüshü di, hie bu Jisu mhielie, no n die pie hie nu va pele lashücie. Haleluya, zayie chülie. Haleluya, amen. Haleluya, zayie chülie. Hie lashücie. Uko keli si bayakecü chorus kecü hayo ha kelituo. Haleluya, haleluya kecü chorus hayo ha kelipie Kepenuopfü rüsuoke. Haleluya, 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 haleluya. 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 Mha puo keli latuo. Haleluya. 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 Amen. Kecha chülietuo. Kuo kejokejüu, Niepuu Kepenuopfü, n mhathoko zha mu u ngo zhalie. N chako sü mezhü, mu ketho phre seyieko kediu. Niepuu supuonie n khrüprei mota, mu n za tshe mota. N rübei kemesau zocü la, seyie pete n mhodzü nu vor n rüsuotuo. N capiko pie mia pesi pengushüwaketa la. Kekhrie Kepenuopfü, mha pete chükeshü mu sekeba Kepenuopfü sü no we. N kemhie mia puorei jü kuo kejo kejüu sü no we, mu n mhathoko u ngo we. Hieko bu tsiedo keze di n rüsuo laliekevi puotei bavüdo ho ngu lakelie la n pezieya. N rüsuotuo hie kikru ze di bakelie kemhie, hie nu khrüpie n tsüshüya. Hie kelekemedo pete pie n tsüshüya. Hie kikru rei pie n tsüshüya. Hie kelhou pie n tsüshüya we. Tsiedo, n nuou Jisu Khrista za nunu, hieko bu kemesa chüu nu ler di n rüsuoliekevi chüshüwaketa süsü la n pezieya mu süla hieko la krus geinu puo zie pekrukeshü Jisu Khrista, hieko kephouma vapie hieko tsükeshü, mu kechachie kerhei pie hieko tsükeshüu za se di hieko tsiedo n rüsuoya we. Hieko rüsuo bu n mhodzü lieliekeshü chüliecie. Hieko thachü, hieko kere, hieko pie pete se vor di n phi nu süsü di süko sü pie n rüsuoya. Hieko rüsuo bu n mhodzü mhare kethengu puo chüliecie. Hieko tsiedo n rüsuokecü nu, n Ruopfüu bu hieko donu ba di hieko rüchüshü, hieko hüshü, hieko chü kethepfushü, hieko tarhoshü, Niepuu sidi hieko bu no hieko ze bakecü, mu no hieko rüchü bakecü hieko bu süsü, n pfhe süsü si tuocie Niepuu. Mu sidi hieko khapie n tsüsakelie chücie. Ketshe tsali nu, kecha nu, n die phrükecü nu, n die se keza kepu rünyü kevo pete nu, no zayie chülie. Mu no süko sünunu hieko rüchüshücie. Kerüsuo tei hau pie n peleshü di, Jisu Khrista a kelakelieu za nu chaya we. Amen. Jisu Khrista za nu kenei se pete kelushü mu kethezie pie Niepuu tsüya we. Uko keze di Niepuu rüsuo laliekevi puotei hauha ngukelie la, kepenuo ki ba di Niepuu rüsuokebamia kepetse nu tuo di, tsiedo Niepuu kerüsuo tei hau nu keze kepekro di Niepuu rüsuo kezhü kehoupuorei u nei we kecü se nie ze kezashü mu Khrista za nu nie zekelie chüya we. Niepuu bu japie uko tsüshükelie chülie. Uko tsiedo Ketholeshü kephrü, Tsali 119 phrü pedze ba, mu tsiedo khuso 41 nunu 48 ketso keze phrülashütuo we. Tsali 119, 41 nunu 48, keze di kemetha di phrüshütuo me. Rüdi rüli kemo n kekhrie bu a ki vorcie, he Jihova, n die ki ze n kelakelie bu rei. Siliro mia a kengakecü die kelashülietuo, a n die peleyakecü la. A tie nunu ketho dieu seta hie, no khakeshü zho gei a kemerü tuokecü la. Siro a kechachie n zhoko ze si tuo zotuo, mu a kerei moto di tuotuo, a n kele zho pfhükelie la. No a za khakeshüko pie kediko mhodzü nu putuo, mu a thenga chüwalie lho. Ae no chünukeshü zhoko nu a kenei ngulieyakezha la. A no chünukeshü zhoko rhuya. Mu no rhükelie zhoko le medoya. Hauha Kepenuopfü die we. Dioba do hau nu uko ABCC mission zadu do süsü pebazhie mu ndu sü sedeliete. Jihova dioba dou nu, zha 7 August dioba do therie hauha ABCC lie mu ABCC missionaryko va rükrakecü sikecü chüya. Mu uko rei dioba do hau nu, kecha nu ABCC mhatho mu bau shierei mission mhatho la cha vokecü chütuo. Niepuu bu japie u ABCC mission mhatho mho gei süsü. Tsiu siro, u missionarymia luki haki, kepenuo nu shierei, kepetse nu shierei, Niepuu lietho chüketuomia, Kepenuopfü bu japie kehoupuorei tsüshükelie chülie nie la cha batuo we. Siro bau shierei, u kehou tsüphrü missionarymia seko siedzevi Kyrgyzstan nu, Sito mu puo kinumia Enino unie Doyapur Shalom Mission School nu nieko va rükra pekreiya we, kecü se pesishüya. Niepuu bu japie nie mhathoko gei süsü kelie chü thienyü. Uko cie cidi mha kengulie mu kecha ca kezakeshüko se chakelie süsü, teiu bu balietatuo, nie puotei selie rei vite. Tsiedo Niepuu die se kezalaliekevi puotei hau ngukelie la Kepenuopfü thezie thawe. Kepenuopfü bu uko Niepuu die kepu mu rünyü kevo pete nu japie kehoupuorei tsüshü. Mu a tie nunu kepar dieko bu Kepenuopfü mhodzü lieliekeshü chükelie chü thienyü. Tsiedo uko lesson la Johan thuthe 14, Johan thuthe 14-u nunu keze Kepenuopfü die kepushünyü ba. Thuthe peteu phrükiekeshü chülietuo. Nieko nu kemezhietasuo, Ukepenuopfü pele balie, a pele rei balie. A Puo kinu themia ba ba phi, simo kecü sie we a nieko ki pushüwata zotuowe. Siro a vo nieko ba kesetuo bata tsü la. Siro a vo di nieko ba keselieta ro, a la vor di nieko ze a ki votatuo. Sidi nie bu rei a kebara balietuo. Siro nieko a voketuo chau si ba, sita. Sitse Thoma sie puo ki, Niepuu, no kirapuo votieya shi, hie si mo. Hie kikemhie di cha sü silieta, sita. Jisu sie puo ki, A chau, kethou, mu kerheirou zo. A geinu zo kemo sie mia puorei Puo ki vorlieya mo. Nieko a si liro, a Puo rei si zotuo. Nieko tsie we puo siliete, mu puo ngu rei wate, si. Filip sie puo ki, Niepuu, Puo pie hie pengushücie, siro hie nei tsitatuo, sita. Jisu sie puo ki, A puotei hachie nieko ze tuota rei Filip, no a si mo le? Kehoupuorei a nguwaketamia, Puo rei nguwate. Siro no kiüdi, Puo pie hie pengushücie, iya ga? A Puo nu ba, a Puo nu ba, mu Puo a nu ba tsü no pele mo me? A nieko ki pukezha dieko, a thuo a die monyü, a nu keba Puo thuo puo mhathoko chü tuoya ze. A Puo nu ba, mu Puo a nu bakecü peleliecie, simorei mhathoko la zorei a peleliecie. A nieko ki putuoshütuo, kehoupuorei a pelekelieu, a chüyakezha mhathoko chütuo, mu Puo süko ki rei zhakuokecü mhatho chütuo, kekreilamonyü a Puo ki votatuo bate. Mu nie a za nunu mha kehoupuorei cha ro, Nuou geinu Puo bu zayie chülieketuo la, a süu chüpie tsü zotuo. Nieko a za nunu mha kehoupuorei cha ro, a süu chüshü zotuo. Nieko a khrieya ro, nieko a die kela khakeshüko zetuo. Siro a Puo ki chatuo, a Puo ki chatuo, mu puo ukil kekrei puo khashütuo, mu puoe nieko ze situo zotuo. Hauha ketho ruopfüu, kijüu puo zelie kenjükecüu zo, süue puo nguya mo, morei puo si reiya kemo la, niekoe puo si ba, puo nieko ze tuoya, mu nieko nu tuo zotuo cü la. A nie kha kemerüwalie lho zo, a nieko ki vortuo. Zha keduoyo sie kijüu a ngu sa motatuo, derei niekoe a ngutuo. A rheiketuo tuoi nieko rei rheituo zotuo cü la. Sünhie sü, a Puo nu tuokecü, tsiu nieko a nu tuokecü, mu a nieko nu tuokecü silietuo. Kehoupuorei a die khakeshüko ngulie di süko chü zeyakezhamia a khrieya. Mu a khrieyakezhamia a Puo rei sümia khrietuo, mu a thuo a pie uko pengushütuo si. Judas Iskariot kemou sie puo ki, Niepuu, no n thuo n pie kejüu monyü, kijüu monyü, hie pengushüketuo kikidi silieta, sita. Jisu sie puo ki, Kehoupuorei a khrieyakezhamia a die zetuo. Siro Puo rei sümia khrietuo, mu hienie sümia ki vo di sümia ze batatuo. Kehoupuorei a khrieyakemomia a dieko rei zeya mo. Mu nie silieketa die süu a die mo derei a ketsekeshü Puou die zo. A nieko ze keba nu, die hako pie nieko ki pushüwate ho, derei u kilu Kemesa Ruopfüu, puo a za nunu ketseshüketuou thuo mha pete pie nie pethalietuo. Mu a nie ki pukeshü pete nie bu rükralietuo. A nuneu khapie nieko tsüya. A thuo a nuneu khapie nie tsüya. Kijüe khapie mia tsüyakezha tuoi a pie nie tsütuo zhü mo, nie nu kemezhieta suo, mu michie rei ta hie. A nieko ki, a tuotatuo, derei a nieko ki la vortuo ikeshüu siliete. Nieko a khrieya liro, a Puo ki votatuo keba la nie neituo, Puo a ki zhakuokecü la. A mha süko chüketa mhodzü, tsie se nieko ki pushüwate, süu chüketa ki nieko bu pelelieketuo la. A nieko ze kerüchü pecha ba salie lhote. Kijü hau nu kediu vorta zhücü la. Puo a mho puo kekuo ba mo, derei a a Puou diekhakeshü kemhie chüya. Kijüu bu a Puou khrieyacü silieketuo la. Uko sie di tuota khie. Hauha Kepenuopfü die we. Uko puotei khrukhre mo sekecü, sikecü tei puo nu lhou ba. Mha kekra lepie u nou kemezhie, sikecü rei chüta ba ketho zo. Pethakelieko, Jisu uko khawa di tuotatuo keba se uko pesikeshü ki, uko rei uko nou kemezhieta. Uko tsiedo lesson nunu mhaca kro puo meho vokeshü chünyü ba. Thie kijü rüliu leshü liro, Ketholeshü nu kikecü puo pu ba shi, mha süko sü se, süko sü u mhodzü nu, u mhodzü, u mhi ngu nu chütsikeba sikecü rei ngutuo ba zo. Derei süko rei ngu chakhrie, mha süko süla thenu kemezhiekecü, sikecü chüta ba. Ketholeshü nu pukecü haikecü ngulie. Nieko terhü kechü dze, tsiu terhü dze die krie si phituo. Derei süla nie nou kemezhieta hie. Mha süko chü molie lho, derei sü thelau mo. Siro seyie puo, seyie kekrei puo ze kegei mu kediko huoniehuo perhie sietuo. Mu luki haki pekrie, mu kiüki shütuo, derei mha süko pete kemezhieketuo therieko zo. Siro mia bu nie tepie mia dzie nu shü di, nie pechü mu dukhrituo. Mu themia pete rei a za la nieko ngumetsü sietuo. Süki mia kekra kepele khawatuo. Mu huo huo tepie mia tsütuo. Mu huoniehuo metsütatuo. Siro siedze kesi ketijü kekra sier di themia kekra se ketsi zetatuo. Siro thezho kemo kraphiketa la mia kekra kekhrie meku miemietatuo, ikecü ngulie. Hako phrüshü liro, u mhi ngu nu Kepenuopfü die tsikeba süko sü ngu ba. Derei süko sü ngu chakhrie. Mha hako ha ngu chakhrie. Thenu kemezhiekecü, thenu kehoukero chükecü, sikecü rei chüta bawe. Morei, die hauha rei rünyüshü. Kekreilamonyü, kemezhiekecü sü rüphi zotuo. Kijü chülie tse nunu vor tsie ketso, sükemhie chü mo mu, sükemhie chü lalie lho. Puotei thela nu, sikecü vorketuo, Kepenuopfü puo die nu pushü. Mu süko sü chü kezhü ngu chakhrie, uko thenu kemezhie, thenu kehoukero chükecü, sikecü chüta ba. Kiüdi mota. Ndunhie, uko devotional nu mhaca kenie se kezakeshü, süsü kekhro lashü di, ca puo u ze kemethu di tsiedo lesson hauha mehoshünyü bawe. Sodu la, Jisue pukecü sodu la nie nu kemezhie hie. Sodu la nie nu kemezhie hie. Sodu, thuo sodu rüli medolietuo. Teisonhie puo thuo puo mezhie ba phre. Ca kenieu, sodu la kemelha hie. Kekreilamonyü teisozha puoe kedipuo se vor tie shi no sikemo la. Jisue u bu u nou kemezhie hie nu kecü dieca kenie ndunhie se kezashü. Mu ca kerieu, u bu u nou kemezhieta hie. Kekreilamonyü sodu puo thuo puo rüli süsü mezatuo, puo rüli medotuo. Teisonhie puo thuo puo pie, puo thuo puo kere ba phre. Süla thenou kemezhiekecü süsü, süta mo di, Pitor kerieu 5:7 nu pukeshü kemhie, u kere u pie süko sü lhoupie, Jisu pelewalie. Kekreilamonyü puo n rüli rükrayakecü la. Thenou kemezhiekecü hauha, thenou kemezhiekecü hau nu thu kepeluo bawe. Tsiedo a lesson nu süwe, Comfort for Troubled Hearts. Thenou kemezhiekecü la thu kepeluo. Morei thenou kemezhiekecü nu kerüli ngukelie. N pukeshü kemhie, Jisu Johan 14 nu puo pethakelieko ki, puo tuotatuokecü, puo krus gei pfü di, puo phou khashüketuo, puo süsü pethakelieko ki pukeshü teiu nu, pethakelieko uko nou kemezhieketa la, puoe uko ki thenou kemezhieta hie. Nieko nou kemezhieta suo, Ukepenuopfü pele balie, a pele rei balie, idi Johan 14, Jisu puo die sedekecüu nu süsü pukeshü ngulie. Thenou kemezhiekecü hau nu thenou lulalieketuo, thenou rülieketuo, kimhiekecü kro puo ba ga. Ca kerieu, be comforted, for your troubles will end. N kereko puo thela chütaketuo süsü le di n nou rülie mu thenou luoliecie ikecü te. Uko verse 2 mu 3 nu süsü ngulie. Jisue pethakelieko ki, nieko nou kemezhieta suo, Ukepenuopfü pelelie, a pele rei balie, isishü di, puo tuotatuo kezhü sü puo ca kikecü puo la shi, ikecü verse 2 mu 3 nu sü pu. A Puo kinu themia ba ba phi, simo kecü sie we a nieko ki pushüwata zotuo we, siro a vo nieko ba kesetuo bata tsü la. Siro a vo di nieko ba keselieta ro, a la vor di nieko ze a ki votatuo sidi nie bu rei a keba ra balietuo. Jisue kikecü puo pu ba shi, no sü si bate. Puo khunhie puo la vortuo, mu Jisu la kevor nhie, kemezhiekezhü, thenu rekezhü, thenu kemezhiekezhü hakoha pete puo thela chütatuo. Süsü le di thenu luolie, n nou rüliecie, ikecü pu bate we. Kekreilamonyü Jisue vo di n la mu a la thechü puo kesetuo di tuoshüte. Puo khunhie puo la vortuo. Mu Thessalonia kerieu 4:16, 19 tsüki tsü mehoshü liro, puo la kevor nhie ketsükhukeshü nhie uko sie kemhu geinu Jisu Khrista ze keseketuo. Uko kemerü süha, u mhodzütsa süsü bawe. Mu sü teisozha sü vorkecü nhie, thie kechükenyü, kemezhiekecü, mha kere, u pie kemesi, mha hakoha pete puo thela chütatuo. Kijü nu mha kere hako pete puo thela chütatuo. Süsü le pie n neilie, süsü le pie n nou rüliecie. Pesikeshü 21:3 mu 4 nu ngukelie, Kepenuopfü u mhidzüko pete sü pesowatuo. Sikecü tei puo vorzhü we. Süsüla, thenu kemezhiekezhü hauha teiu nu, mu thenu kemezhiekezhü hauha kijü nu, hauha rei sa tuo zo. Derei, sikeba donu, kemerü hauha le pie u neiliecie. Ca kenieu, be comforted for knowing the way. Chau, kerhei chau, silieketa, ngulieketa süsüla thenu luolie mu n nou rüliecie. Verse 4 nunu verse 11 ketso uko süsü Jisu sü pukeshü ngulietuo. Jisue puo chau ketho mu kerhei ro kecü sü pupie pethakelieko ki chükecü mhodzü, Thomae ketso di, kiüdi no kevo chau, hieko kiüdi süsü si mo mu, verse 5 nu. Thoma sie puo ki, Niepuu, no kirapuo vo die a shi, hie si mo, hie kikemhie di cha sü silieta? Thomae sikecü puo ketso. Philip rei ketsokecü die puo verse 8 nu ngulie. Philip sie Jisu ki, Niepuu, puo pie hie pengushücie, siro hie nei tsitatuo, sita. Kerieu Philip ketsokecüu nu, Thoma ketsokecüu nu, Jisue puo die kela di, a chau, kethou, mu kerhei ro zo. A geinu zo kemo sie miapuorei Kepenuopfü ki volieketuo cha ba mo. A chau, kethou mu kerhei ro zo, a geinu zo kemo sie miapuorei Puo ki volieya mo. Jisu chau, kethou mu kerhei ro we. No thie Jisu Khrista pelelieketa, kepelemia puo, Khristamia puo chü bata liro, die hauha n nou thu peluokecü, mu thenu kerüli pie n tsükecü die puo te. Kekreilamonyü no chau, kethou mu kerhei ro pelelieketa la. Derei no Jisu Khrista liepie n kelakelieu chülie mokecümia puo liro, die hauha n la puoca ba kemo kemhie, mhapuorei kemo kemhie te. Jisue chau, kethou mu kerhei ro we. Mu puo sikelie nunu rübei, thenu kerü thu kepeluo sü ngulie kevi zo we. No thie Jisu Khrista liepie n kelakelieu chülie mo liro, puo liepie n kelakelieu chüliecie. Puo mo liro cha kekrei puorei ba mo we. Puo chau, kethou mu kerhei ro we. Philip puo ketso di, kimhie di puo silieta? Kimhie di silieta? Puo pie hie pengushücie idi verse 8 nu puoe pukecü uko sü ngulie. Jisu sikelie nunu rübei puo silie kevi zo. Süla Jisue kepu sie pu la di, nieko a nguwata ro puo nguwate, a silieta ro puo silieta ikecü puo die uko phrükeshü nu kepu lakecü die kro puo ngulie mu süsü zo. Thie, A kimhie di Kepenuopfü silieta. Kimhie di Kepenuopfü silieta ikecü ketsokecü, sikecü, si phiya. Kepenuopfü silie vi me? Themia, cie rietaketuo, ba silie kelho, puo thela chütaketuo themia, u kele, sirei puo thuo puo mese puo zokecü, puo thela kenei kele. Themia chüzie tuopfükecü kele hau, themia hauha. Kepenuopfü, kechachie mu kechachie rheiketuo Kepenuopfü. Mha pete chüshü mu sekeba Kepenuopfü. Mha pete si puo thela kejü Kepenuopfü, siatalie kelho Kepenuopfü, silie vi me? Silie kenjü. Silie kenjü. Mu thie Kepenuopfü silietuo, Kepenuopfü pfhükezhü. Puo rhei kekreikecü nunu Kepenuopfü pfhükezhü süko sü, hakoha pete futile. Hakoha pete puoca kejü kemhie. Thela nu chü khrielie motaketuo effort, sikecü endeavors, sikecü phre we. Kimhie di puo silieta? Jisu Khrista geinu rübei Kepenuopfü siliekevi zo. Kiüdi ga kekreilamonyü Jisu Khristae chüzie tuopfü di themia chü di lhoukecü la. Süla n mhie tuo di, a mhie tuo di kijü hau nu lhoukeshü la. Puoe themia chü di lhoukeshü la, themia mu themia kepfhesilieya, themia mu themia kenou silieya, themia mu themia keperolieya. Mu süla Jisu Khrista geinu we Kepenuopfü siliekevi zo we. Puoe themia derei Kepenuopfü rei chü di lhoukeshü la. Kepenuopfü silietuo liro, Jisu Khrista geinu rübei Kepenuopfü siliekevi zo we. Süla Jisue pethakelieko ki pu di, nieko a nguwata liro Puo nguwate, verse 9 nu. Pethakeliekoe Jisu chüzie themo tuopfükecü süsü nguwate. Ukoe sü ngu mo, derei ngu mo di pelekelie miate. Mu Jisue uko se, ngu mo di pelekelieko se kikecü puo pu ga, sükoe ngu mo di pelekeliekoe theja kepfütho. Johan 20:29 nu süsü ngulie we. So be comforted for knowing the way. Chau silieketa süsü la thenou lolie mu thenou rüliecie, thenou kemezhiekezhü donu. Ca seu, be comforted with the potential of your faith. N kepele kikecü puo chülie vi ba shi, süsü rükra di thenou lolie mu thenou rüliecie. Verse 12 nu, uko verse süyo hanunu mo süna. A nieko ki pushütuo, kehoupuorei a pelekelieu, a chüyakezha mhathoko chütuo, mu puo süko ki rei zhakuokecü mhatho chütuo, kekreilamonyü a Puo ki votatuo bate. Heavy, weighty verse puo zo. Mesidekecü verse puo te. Jisue hanu kikecü puo pu ba ga. Kehoupuorei a pelekelieu, a chüyakezha mhathoko chütuo mu puo süko ki rei zhakuokecü mhatho chütuo. Die kemeriekecü Jisu haikecü puo pute. Puo chü kevor mhathoko ki zhakuokecü chülieketuomia suomia ga? Puo pelekeliemia, Jisu pelekeliemia. Mu puo pelekelie kelhou, puo pelekelie nunu kelakelie süsü ngulie. Mu kelalieketa kelhou nu lhoukecü kepeleu se lhouyakezhamia, puo chü kevor ki rei zhakuokecü mhatho chülieketuo süsü pu bate. Hau puoca kikecü puo ga? Thie mia kekra Jisu pukeshü die hau rei pu keyie se zhapu chükecü sikecü rei nguya, sikecü rei siya, nie rei süsü siya mecie. Derei mhaca se nunu uko leshünyü hauha puoca Jisu pukeba ca hau, ca puo liro kikecü puo ga? Jisue puo kijü hanu lhoukecü ki, Kemesa Ruopfü kekuo puo ketsu chüpfü di puoe u ngo mhathoko chükecü mu teigei kedi, Kepenuopfü kediu dze se zhapu chükecü ngulie. Jisue puo ki vota liro, puo Kemesa Ruopfü pie se puo siedzemiako tsüshüketuo puo süsü pu, uko pecha mo di sü rei mehotuo. Mu puoe puo pethakelieko ki verse 25 nu süsü pukecü ngulie. A nieko kekhruohi puo ketseshütuo ikecü. Mu kekhruohi sü ro kikecü puo ga, Kemesa Ruopfü pu bate. Süla Jisu tuota liro, Jisu Kemesa Ruopfü puo ketsu chüpfüketuo Ruopfü, süsü pie se puo siedzeko rei tsüshüketuo sü pu bate. Mu Kemesa Ruopfü süsü la nunu Jisue kikecü puo chü vor shi, puo siedzekoe süsü, sü chütuo, sü chülie vi. Mu süu ki zhakuokecü rei chülie vikecü sü pu ba. Ca kenieu lesashüke. Kemesa Ruopfüe themia kepelemia khruohishü di, süko bu dieliekeviu pie se kijü thela ketso se zhapu chüketuo. Mu puo Kemesa Ruopfü vorkecü nhie, puoe süsü pu mo me. Kemesa Ruopfü vorkecü nhie, nieko a zhapumia chü di, Jerusalem nu, Judia nu, Samaria nu, mu kijü thela ketso a zhapu chütuo. Jisu sü ketso vo mo lo. Derei, tsiewe puo siedzeko bu, puo chü vorkecü zie ba chüketuo, süsü pushüte, süla Mathi 28 nu shierei, Jisue ketsekeshü nu, nieko tuo vo di, kijü pete bu a siedzemia chülieketuo la zhapu chücie. Ketsekeshü nu, kijü pete nu uko ketsekeshü ngulie. Süla sü, Jisu chü vorkecü zie ba chüketuo nu uko ketseshü baketa ca kenieu nu ngulie. Ca seu, puo pelelieketamia Jisu mhatho ki zhakuokecü chütuo kecü sü kikecü puo pu ga. Mathi 16:19 nu, süsü leshünyü. Mathi 16:19. A teigei puo Pitor die kela di, Pitor-e no Khristau, rheiketuo Khristau zo, idi phrakeshü sie, puoe pu di, a teigei cabi pie n tsütuo. Tsiu no kijü nu khakecüko teigei rei khatuo, mu mha kehoupuorei kijü nu khrüshü ro teigei rei khrüshü zotuo, sita. Nhü pukeshü kemhie di verse hauha shierei, verse hauha rei se kekrükecü, sikecü baya. Mu se kekrükecüu liro, Kepenuopfü puo die hanu pukeshü Mathi 16:19 nu pukecüu liro, kekuo pie u tsü bata di, we a kijü nu cabi khrüshü liro teigei cabi khrüshütuo. We khawa liro teigei rei khawatuo. Idi kekuo pie u tsüshüwaketa, khrüliekevi mu khaliekevi kekuo u tsüshüwata di, teigei we chükeshüu medzi di u die zeyakecü rhiu nunu verse hauha interpret chükecü sikecü rei chüya, siya. Verse hau sü pu ba mo, sü pu ba mo. Kekreilamonyü verse hau nu pukebau liro, a teigei cabiu pie nieko n tsüshütuo, mu no kijü nu kikecü puo khrüshütuo shi, teigei rei sü khrüshüwate. Have been opened. Have been. Chüshüwaketa, teigei chü se bate, chüshüwate, mu kijü nu chükeshüu teigei rei chü se bate, khakeshüu teigei rei kha se bate, ikecü pu ba. Süla sü liro, we kekha se keba rhiu mote, derei teigei chüwaketau u bu süsü chüzhükecü pu ba. Hauha kekuo kezha se puo we. Mu u bu Jisu chü vorkecüko ki zha bakecü chütuokecü hau nunu rei lelie vi we. N kepele nunu, no kikecü puo chülie vi ba shi, n kepele kide puo chülie vi ba shi, n kepele kekuo kide puo ba shi, süsü rükra di, no thenu luolie, thenu rüliecie. N kepele sü kemerie sekecü, n kepele zha se morosuokecü sü pu ba me? Mo, sü pu ba mo. Ketholeshü, n kepele puo thuo tsüpie gakrie süde zo shierei, no n kepele sü pie Kepenuopfü pele di lhoushü liro, pushü liro, chüshü liro, Kepenuopfü n kecha mu n kepele rhushüketuo. Thie kepele competition kemhie, u kepele u zha se morosuokecü kemhie, sikecü rei lekecü ba thor. Kemezhie thor süha, kemezhie thor. Mu süe Ketholeshü nu kepu kepeleu mote. Jisue pukecü, No n kepele puo thuo tha chüpie, tsüpie, nguda modayakecü gakrie sü de zo shierei, no n kepele sü pie Kepenuopfü u ngukecü kemeriekecü mha pete chükeshü mha pete sekeba Kepenuopfüu khremerülie liro, n kepele süyo thuo Kepenuopfü kezhau, Kepenuopfü kidepuorei u ngo, kidepuorei kemerie shi, puo thuo süsü, Kepenuopfü puo thuo süsü chüshütuo. Süla no n kepele sayu sü mo. Derei no kikecü Kepenuopfü puo peleya shi, n object of faith, Kepenuopfü süsü, Kepenuopfü kezha u thuo n kepele rhushüketuo süsü pu bawe. Puotei hau nu, thenu kemezhie kezhü tei hau nu, süsü rükra di, thenu luolie mu nu rüliecie, no sikecü kepele n gei bawe. Ca dieu, be comforted by the scope of your prayer. N kecha kichie puo, n kecha puorei hu kidepuo shi, kidepuo meya shi, no mu kikecü puo chülievi shi süsü rükra di, n nu luolie mu thenu rükelie chücie. Verse 13 mu 14 nu Jisu die hauha nunu hau kepushünyü. Mu nie a za nunu mha kehoupuorei cha ro, Nuou geinu Puo bu zayie chülieketuo la a sü chüpie tsü zotuo. Nieko a za nunu mha kehoupuorei cha ro, a sü chüshü zotuo. Jisu pukecü die hauha shierei, Jisue risky sekecü die puo pukeba, uko sü sikecü puo lelie vi nhie. Kehoupuorei chacie, siro pie nie tsütuo ikecü rhi puo nunu le mhai vorkelie ro sikecü puo te. Verse 13, 14 nu, nie kikecü puo cha shi, a sü pie, sü chüpie nie tsütuo, Jisue sü putuo zo. Johan 16:24 nu shierei, Jisue süsü pu. Johan 15:7 nu shierei, nie mha kehoupuorei chacie, siro sü chüpie nie tsütuo, Jisue sikecü pu. Mha nie neiko chaliecie, siro süko chüpie nie tsütuo. Isi die verse, chapter 15 verse 7 nu. Jisu hauha pukecü ki, puoe mha khrüpie khulipie uko tsüshü di co ciewe, u thuo u medo, u thuo u nei nyü sü chalie vite, mu chakeshü chüpie nie tsüshütuo idi pu ba me? Mo, süsü pu ba mo. Derei hauha kepukecü nu mhaca hako leshüke. Verse 13 mu 14 nu pukecü mhaca kemeyie puo liro, praying in his name. Puo za se di, puo za nunu chaliro. Va kenie süsü par. A za nunu, a za nunu, ikecü va kenie süsü pu. Uko kecha chükecü, kecha chü di thela nu, Jisu za nu chayawe. Amen. Sikecü nunu puo thela chüya. Dieca süyo sü, kecha tsita zhie ikecü thapie kikeshü sikecü puo me? U sikecü puo we derei sü rübei zo mo. Thela nu uko se puyakecü Jisu za nu chayawe idi amen ikecü süha meyiethor, meyiethor. Kiüdi ga, Jisue pukeshü ngu cikinu phrükebau nu, a za se di chaliro idi pu, puo sü chüshütuo. Süla Jisu za se di chakecü, no kikecü kecha, kikecü kro puo se Kepenuopfü ki chashü shi. Tsiedo kecha ca kezakeshü no kecha kikecü puo, ca kikecü puo se Kepenuopfü ki chashü. Süko sü no chaker di Jisu za nu, n za nu chayawe. Nazaret Jisu Khrista za nu chayawe. Süha puo ca neithor, puo ca bathor. Kekreilamonyü no Jisu za se di cha bakecü la. Jisu za se di chakecü nu, chakecü Jisue sü kecha sü kelashüyakecü süsü pu ba. Uko sü le mo di, le pesü mo di, kecha tsite puo thela chüwata die Jisu za nu chaya. Amen. Idi puo thela chüwawakecü tei nyi setaya. Tsiedo kecha chükecü nu, Jisu za nunu chakecü, Jisu za se di chakecü, ca hauha le pesüshüke. Mu sidi amen idi puyakecüu nu, amen dieca süsü. Silie thienyü puocau liro süte, amen ikecüu liro. Cha vorkecü, mia puo pete sü chü di chakeshü kecha puo lievi, morei keze mechü kecha chükeshü puo lievi. Chakeshüu nu keze di amen, silie thienyü. Sü chü keshürhoshü thienyü. Kechü thepe hau chüwa thienyü. Dzütsopfü kemezhie kebamia khruohishü thienyü ikecü. Kepenuopfü bu jashü thienyü, amen, sie thienyü ikecü puyakecü. Amen kecüu nu. Süla uko keze amen pukecü süsü rei, puoca sü thor we. Amen pukecüu nu. U kehou nu, amen pukecü, pu peto morosuo kecü kehou krükro puo süsü rei se di, ketahi, ketarho be. Puotou thor, morosuo bi zo. Uko amen pukecüu nu, sie thienyü, a rei a medo we, Kepenuopfü, no rei n medo ü thienyü, kecü süha. Pu tsaikeshü, pu kemetikeshü, pu petokeshü pie u zho chükhie. Süla Jisu za nunu chakecü süsü puo. Kenieu liro, puo medo se di chakecü, praying in his will. Johan 15:7 nu uko süsü ngulie. Johan 15:7 nu, nieko a nu ba mu a dieko nie nu ba ro, mha nie neiko chalie, siro süko chüpie nie tsütuo. Mha nie neiko chalie, siro süsü chüpie nie tsütuo. Ikecüu theze rietho chülietaya. Mu Jisue sümhodzü kikecüu pu shi süha leya mo. Puo pukecü kerieu ro kikecü puo ga, nieko a nu ba mu a dieko nie nu ba ro. Nieko a nu ba mu a dieko nie nu ba liro. Puoca kikecü puo ga, Jisu Khrista ze kepero pesükecü. Teisonhie sikecü nu balie liro, themia kekhriethoyakecü kemhie di Jisu ze kekhriethokecü nu balie. Puo die phrü, teisonhie puo die phrü mu puo die nu kikecü puo pu be shi, süsü bu u kele ketsu chü, u kelhou chü kedipie. U kele rei chü kedipie. U bu, Kepenuopfü kele, Kepenuopfü medo kikecü puo shi, süsü si di. Sü pie puo thela chüwa mo. Derei, sü si di, süsü se di Kepenuopfü ki chakelie. Kepenuopfü ze keperokecü. Puo dieu le medo di, puo dieu bu u keleu chü kedipie, puo keleu mhielie. Mu sidi puo keleu se di chakelie. Süsü pu ba. Sikecü kecha. Sikecü nu bata liro, kechaue, Kepenuopfü medo si di se cha batatuo. Kepenuopfü medo se Kepenuopfü ki u mezhie melo batatuo. Mu Kepenuopfü medo se puo ki cha liro, kiüdi Kepenuopfü sü chüshü motata, kecha sü kelashü motata. Jisue sü pu ba. Süla nie neiko chaliecie. Mu nie neiko sü kikecü puo ga, Kepenuopfü medo si tuo di. Kepenuopfü medoe u ketsu chükecü, u kelho chükecü medo, puo medo sikecü ba. Kepenuopfü medo si di se chakelieu-e, Kepenuopfü sünu nie neiko chüpie nie tsüshüketuo süsü pu bawe. Thie, chalie di lielie, pray, say it and claim it. Pushülie di pie u vie chülie, kepetha sikecü rei kra se bate. Sü mo, Jisu pukebau we, sü mo we. Puo medo si di se puo ki chakelie, süsü pu bawe. N kecha kidepuo chülievi be shi. N kechae kidepuo petse volievi be shi. No puo potential, sü puo scope, süsü si di thenu lulie, thenu rüliecie. Ca 5, verse 15 nunu 26 ketso uko süsü ngulietuo. Be comforted by the help of the Holy Spirit. Be comforted for the help of the Holy Spirit. Kemesa Ruopfü n khruohishütuo keba, Kemesa Ruopfü n khruohishüyakecü, süsü rükra di, kekhruohi süsü la, no n nou luolie thenu kemezhiekecü tei huo nu, mu n nou rüliliecie. Jisue thedze huo nunu sü pu bawe. Kemesau, Kemesa Ruopfüu pie se Parakletos. U khrietho, u kekhruohiu, rhiu nunu Jisue pukecü süsü ngulie. Jisue tuota liro, puoe puo pethakelieko ki, a tuota liro, a nieko kekhruohi puo ketseshütuo, puo süsü pu die. Mu ukil, advocate, rhi nunu puo süsü se. Kikecü puo ga, Ketholeshü nu Kemesa Ruopfü pie ukil, u tahitarhokecü, u counselor, sikecü nu rei se, u nou thupeluoyakecü comforter, sikecü nu rei se, u kekhruohi, helper, version, Bible version kekreikecü nu, uko Kemesa Ruopfü pie sikecü puo rhei kekreikecü nu sekecü süsü ngulietuo. Mu ukil rei puo, advocate. Mu süha puotou thokecü. Kekreilamonyü Kemesa Ruopfü we sükecü la. Dienya kecüyakecü bu nu. Dienya kecüyakecü bu nu pejo kebau. Mu süha yapie di ukilmia puoe pejo kebau yapie di puo mezhü pu da sishüya. Kemesa Ruopfü rei u sünu, u ukil, u advocate chü di, u dienya kecükezhüu nu, Jisu Khrista la nunu, we Jisu Khrista pelelieketa süsü la. Jisu Khrista la nunu puoe kikecü puo chüshüwate shi, puo kikecü puo, puo kemiatho süsü pie u tsüshüwaketa süsü, sünu tha di u zha pushüyakecü Kemesa Ruopfü we süwe. Uko ketho passage hau nu Kemesa Ruopfü pie mha kekreikecü nu u khruohishüyakecü sünunu pu. Puo liro kikecü puo ga? Kemesa Ruopfü we u ze ba. Verse 15 nu, verse 15 nu. Nieko a khrieya ro, nieko die khakeshüko zetuo. Siro a Puou ki chatuo mu puo ukil kekrei puo khashütuo mu puoe nieko ze si tuo zotuo. Verse 16 nu te. Nieko ze si tuo zotuo. Kemesa Ruopfü we n ze si tuo zotuo we. Emmanuel, Kepenuopfü u ze tuo ikecü we thie Kemesa Ruopfü bu u zeketuo süsü leshükhe, sünunu thepfulie khe. Kemesa Ruopfü we kikecü puorei chüsa ga, verse 17 nu, Kemesa Ruopfü we ketho pushüya. The Holy Spirit communicates the truth. Kemeda, kemeda krathorte. Ketho, Kepenuopfü pukeshü die metsümeciekecü puo ba. Kemesa Ruopfü sü pu keyie pie u tsüshüya we. Kemesa Ruopfü we ketho we. Mu Kemesa Ruopfü we u chatha pie ketho nu süshüya we. Kemesa Ruopfü we kikecü puo chüsaya ga? Kemesa Ruopfü we u nou bataya. The Holy Spirit indwells in us. Indwells in us. U khieki, u zeketuo, süsü rei zo, derei Kemesa Ruopfü we ler u nou baketa. Kimhie di ga, we Khrista nu baketa, süsü nu Kemesa Ruopfü we u nou batayakecü, verse 17 nu süsü ngulie. Kemesa Ruopfü n gei bate we, n nou bate we. Ca kekrei puo kikecü puo ga, verse 21 nu, the Holy Spirit helps you obey the truth and obey his commands. Kemesa Ruopfü we n khruohi pie n bu puo kepuko chü zelieya. U thuo u kevi kekuo nu Kepenuopfü zho medziketuo puo kere ba thor. Kekreilamonyü Kepenuopfü standard-u rükrie thorkecü la. Derei, Kemesa Ruopfü we u khruohi pie u bu puo kepuko chü zekecü nu u khruohishüya shie, verse 21 nu sü ngulie die. Uko Johan 15:7 nu rei süsü ngulie we. Süla thie, no n rübei mha kere ze kese zhü mo. N rübei thedzü keku chau nu tuo vo zhü mo. N rübei kesie khrüku nu vo zhü mo. N rübei kelhou nu kere ze kese zhü mo. Kemesa Ruopfü n ze tuo. Kemesa Ruopfü we n khruohishütuo. N bu puo kepuko chü zelieketuo la. Ca kekrei puo verse 26 nu, the Holy Spirit teaches you in all things. Kemesa Ruopfü we u pethashüya. Mha pete nu u pethashüya. Sürübei zo mo, the Holy Spirit reminds you of his word. Verse 26 nu sü ngu lalie. Kemesa Ruopfü we u pethakecü rübei zo mo, derei u bu silie morokesuo sü pu la pie u peco lashüyakecü. Puo die phrükecü ki, mha puo se dzükecü ki, Kemesa Ruopfü we cilie, cisuo, tsü puotou, tsü puotou mo kecü pie u chatha lashüyakecü. Puo dieu se di u chatha lashüyakecü. Kemesa Ruopfü n khruohishü bakecü, n khruohishütuo bakecü, süsü rükra di, thenou kemezhiekezhü tei hau nu, thenou luokelie, rülikelie sikecü chücie. Ca sorou, be comforted by God's peace. Kepenuopfü nuneu Kepenuopfü nuneu la nunu, thenu luolie, mu thenu rüliliecie. Verse 27 mu 28 nu sü ngulietuo. A nuneu khapie nieko tsüya. A thuo a nuneu khapie nie tsüya, kijüu khapie mia tsüyakezha tuoi a pie nie tsütuo zhü mo, nie nou kemezhieta suo, mu michie rei ta hie. A nieko ki a tuotatuo derei a nieko ki la vortuo ikeshüu siliete. Nieko khrieya liro, a Puo ki votatuo keba la nie neituo, Puou a ki zhakuokecü la. A nuneu pie, a nuneu khapie nieko tsüya. Be comforted by God's peace. Nune hauha kikecü puo ga? Keze suokeba nu keze vikelie nune sü pu ba me, sü rei sa zo, derei sü rübei mo. Kecie kevükecü, keperhiekecü, chüterhü chükecü bakemo, sikecü nuneu pu ba me, sü rei pu ba derei sü rübei zo mo. Nune hauha liro, Kepenuopfü shalom u pu bate we. Mu puo shalom sü kikecü puo ga, tsitsokecü nune u pu bate. Tsitsokecü nuneu, mu sü mha pete bo kesaliete. Nune sü kelakelie nu voryakecü nuneu te. Jisu kinu kevor nuneu we sü we. Thie nune hauha, kidepuorei se morosuo ba shi leshücie. Kijüu rei zo we, derei thenu nu, nune hauha kidepuorei se morosuo ba shi, no nune hauha se morosuo keba themia puo lievi. Leshücie, Jisue nune hau pie n tsüshüwate, a tsüshüwate we. Sü nunu, thenu luolie, thenu kerüli ngukelie süsü chücie. Puo nune hauha se morosuo we. Puo pelelie mo liro nune hauha ngulieya mo, kekreilamonyü Kepenuopfü kinu voryakecü, puo pelekelie nunu voryakecü nuneu we. No Jisu Khrista pelelie di, nune hauha pie n vie chülieta mo mo ga? Silie mo liro no nune hauha balie lho, n nou rülie lho, n nou luolie kenjü. Kijü kinu mo, derei Kepenuopfü kinu voryakecü nuneu. Kijüu khashüyakecü nuneu pu ba mo, derei Kepenuopfü kinu voryakecü nuneu Jisu puo thuo pu ba we. Nune süsü pie se no n vie chüliete me, leshücie. Thenu kemezhiekezhü tei hau nu süla, thenu luokelie, mu thenu luoliekevi cha, haikecü ba we. Mha hako le di, no thenu rükelie, thenu luokelie thau nu baliecie. Jisue kijü hau nu kemezhiekecü ze kesetuo. Mia nie pesetuo, dieliekeviu la nie pesetuo. Mia nie krenyütuo. Thepie kemesi ze kesetuo ikecüko pete pushü. Derei kiüdi nie nu kemezhieta hiecie kecü sü rei pusa shi. Lelie mokecü puo te. Derei a die thela nu Jisu pukeshü die hau rükrashükhe. Johan 16, verse 33 nu, nie bu a geinu nuneu ngulieketuo la, a nieko ki die hako pushü ho. Nieko kijü hau nu kemezhie zotuo. Derei thepfulie, a kijü hau ki kuoliete. Nuneu khapie uko tsüshü. Nuneu khapie uko tsüshü di, nieko kijü hau nu kemezhie zotuo kecü süsü pukeshü. Kerieu, nuneu ngulie. Nuneu ngulieketamia puo chü di no ciedo. Nieko kijü hau nu kemezhie zotuo kecü die süsü bu, n sü keniewa mo. N bie ketha chüwa mo. N nou bie pie thenu kehoukerokecü nu shüwa mo di, nuneu nguliete. Mu thepfulie vite, kekreilamonyü Jisu kijü hauha mho kuolieketa la. No sikecü thau nu baliete me? Sikecü thau nu balie morosuo we. Süla u Jisu We kemezhiekecü kerüzie keseketuo süko sürei pu we. Derei puo, u bu süko sünunu puo silieketuo. Süko sünunu puo kezha puo kekuo silieketuo. Süko sünunu puo nuneu silieketuo. Mu kuokelie kikecü puo shi, süsü u bu silieketuo la, u bu mha doni nyikecü ze kese se jü ya we. Niepuu bu n khruohishü, Niepuu bu japie n tsüshü, Niepuu bu n khruohishü di n bu thenu luokelie, khrukhrekelie, thenu rükelie cha tsiedo kepukeshü, süko ha ngukelie, mu süko nu bakelie chü thienyü. Niepuu bu japie puo die kezakeshüko mho gei shükelie chülie. A kecha chüshütuo. Kekhrie kemesa Niepuu Jihova, n pezie we n die la. Hieko bu chü phou kitsa cava se morosuoyakecü kemhie, ruopfü kitsa shierei cava se morokesuo, no sü pie hieko tsüshü bayakecüko la. N kinu Niepuu hieko süko sü ngulieya. Tsiedo rei Niepuu hieko vor di keze di n rüsuokecü, ketse tsaliko nu, kecha nunuko se n ki rükhrokelie, n die phrü di Niepuu hieko n rüsuolie. Tsiu siro Niepuu Jihova n die nunu hieko cava ngukelieko la n pezieya. Tsiedo kepukelie kemhie Niepuu Jihova, hieko bu n geinu rülikelie chülie, thenu kemezhieta hiecie. Hieko mezhie hakoha puo thela chüketuo tei puo vorkezhü, hieko bu süsü si di sügei sühie di, sünunu thenu luoliecie. No chau ketho mu kerheiro kecü hieko bu süsü silie di, Niepuu Jihova thenu luokelie chüliecie. Hieko kepele kikecü puo chülie vi be shi, no hieko kepele se di kikecü puo chüshütuo be shi, hieko bu süsü rükra di thenu luoliecie, Niepuu. Hieko bu hieko kecha kikecü puo chülie vi shi, süsü rei le di thenu luolie mu n geinu rüliliecie. N kemesa Ruopfü hieko khruohishüyakecü la nunu, hieko bu thepfulie, hieko nu luolie mu thenu rüliliecie. N nuneu n shalom pie hieko tsüshüyakecü süsü la, hieko bu thenu luoliecie. Niepuu Jihova, hieko bu haikecü tei nu shierei, kuokelie kelhou ngulieyakecü, thenu kerü thau nu balieyakecü, hieko bu ketho kikecü puo shi, sürei siliekevi, khrukhrekecü thau nu balieyakecü, n die nunu hieko bu siliekecüko la n pezieya we. Tsiedo Niepuu hieko n rüsuo di n die rünyükelie u ze di, Niepuu hieko hai di duoba do kesa puo nu, thekhrü kesa no pie hieko tsükeshü hau nu shierei lhou la voketuo nu, hieko bu n dieu chü zekecümia chülieketuo la, n Ruopfü bu hieko khruohishükelie chüliecie di chaya we. Mu hieko hai di, Niepuu kerüsuo puo thela chüwa shierei, no hai di hieko lhou lakecü nu, hieko mhodzü rielie, hieko chathalie, hieko khruohishülie, hieko bu n geinu rülikelie chüliecie. N kerüli, n nune sü pie se mia puopuokecü tsüshü, kikru puopuokecü nu shüshükelie chüliecie. Jisu Khrista, hieko rhakelieu za nu chashüya we. Amen.